Merhaba, bugünkü videonun konusu sizden geldi. Beyin geliştirme. Beyninizi 2 kat, 3 kat, 5 kat daha fazla kullanma. %5'ini kullandığınız beyni %500 kullanma. Gerçekten %5'ini mi kullanıyorsunuz? Görelim. Hoş geldiniz. Şimdi beynin %5'ini kullanıyoruz. Einstein %10'unu kullanıyormuş falan palavra. Yok böyle bir şey. Beyninizin %100'ünü kullanıyorsunuz. Korkmayın. Yani ziyan olan bir bölüm var da onu kullanmıyorum. Kullansam o yok, malzeme bu. Ama geliştirebiliriz. Bugün öğreneceğimiz şey beynimizi daha güçlü kullanma. Beyin bir sürü küçük işlemciden oluşuyor. Unutmayın. Yani küçük küçük nöronlar var. Bunlar kendi arasında hızlıca çalışıyor. Daha hızlı çalışırsa, arasındaki köprüler daha kalın, daha güçlü olursa ve siz de beyninizin hafızasıydı, ön lobuydu, bilmem nesiydi, sağlıklı, dengeli kullanırsanız daha zeki bir insan olursunuz. Tabii ki beyin aslında otomatik pilotu sever. Örnek, mesela araba kullanırken bir süre sonra erkekler özellikle bunu hisseder. Dalarsınız ve gittiğiniz yere bir varırsınız, orada uyanırsınız. Çünkü beyin diyor ki, boş ver, at vitesi boşa giderim ben. Televizyon izlerken, 3 saat Survivor izlerken o muhteşem, değerli, faydalı yapımı hiçbir şey öğrenmeyeceksiniz ya, beyin böyle boşta kalıyor. Bunlar beyninizi donduruyor. Yavaş yavaş yağlanıyor, beyin hiçbir işe yaramayan bir hale geliyor. Nasıl ki bende kullanılmayan karın kaslarım göbeğe dönüştüyse sizin de beyniniz zamanla ve pıçı pıçı yağlanıyor. Peki beyin nasıl daha güçlü hale gelir? Örnekleriyle anlatacağım. İlk önce beynin daha fazla zamana ihtiyacı olduğunu bilin. Yani daha fazla zaman istiyor. Bunu nasıl sağlarsınız? Tarihte bazı insanlar uykuyu erteleyerek sağlamış. Şimdi bazı tıp öğrencilerinin de kullandığı modafinil diye bir ilaç var. Önerilmiyor. Bakın kesinlikle bu video içerisinde söylediğim ilacı önermiyorum. Baştan söyleyeyim. 2 tane 3 tane madde söyleyeceğim ve ilaç ismi. Bunları önermiyorum. Bunu bilin. Modafinil nasıl bir şey? Modafinil aslında Amerikalı askerler için üretilmiş bir ilaç ki çok daha gerisinde Hitler 2. Dünya Savaşı'nda hem ağrı kesici morfin hem zeka açıcı veya işte duyuları köreltici bir ilaç üretmiş ama bu değil. Amerika ordusu askerlerin 90 saat uyanık kalabilmesini ve karar verebilmesini sağlayan ilaçlar geliştirmiş. Düşünün, 90 saat hiç uyumuyorsunuz ve mantıklı karar verebiliyorsunuz. Modafinil ise 40 saat 40 saat uyanıklık, 6 saatlik uykuyla yaşayabilmeyi sağlayabilen bir ilaç. Aslında uykusuzluk hastalığı, fazla uyku hastalığı böyle dengelemek için çıkmış bir şey. Aşırı uyuyorsun, hiç narkozla yemiş gibi uyuyorsun ve uyanamıyorsun. Ve bunu sağlayabilen bir ilaç üretmişler. Ama insanlar bunu yan etkisi yok diye kullanmaya başlamış. Yan etkisi var ama konumuz o değil. Dolayısıyla unutmayın, ilacı önermiyorum ama bu ilacın verildiği maymunlarda ki yeni türevi var. Yanılmıyorsam CX bilmem ne, ismini söylemeyeceğim özellikle. Bu ilaçsa 90 saate kadar ayıklık sağlıyor. Ve çeşitli deneylerin üzerinde yapıyorlar ki Türkiye'de Marmara bölgesinde, İstanbul'da değil ama bir üniversitenin yaptığı araştırma var. Görülüyor ki deneklerin %30'u beynini maksimum kullanmaya başlıyor. Maksimum kullanmaktan kastım Limitless filminde olduğu gibi değil. Yani beyniniz her şeyi öğrenmeye başlamıyor. Bazı filmler zaten bu konuyu işliyor. Şu an ekranda görüyorsunuz bir iki tanesini. Ama daha fazla uyanık kalıp daha dinç olursanız daha fazla ders çalışabilirsiniz, değil mi? Yani öğrenci için muhteşem bir şey değil mi? Zaten tıp öğrencileri de bu tür ilaçlarla beyinlerini açık tutmaya çalışıyorlar. Beyni açık tutmaya çalışmanın, geliştirme demiyorum, açık tutmak. Unutmayın, açık tuttuğunuz sürece bilgi girebilir. Ama doğru yol bu mudur? Doğrularını göreceğiz. İlaçsız, etkisiz. Alan Sander, yaratıcılık şapkası diye bir teknoloji geliştirdi. Bu teknoloji beynin içerisine yeterince ve doğru akımda ve doğru yere elektrik akımları vererek bu akımlarla beyni uyarıyor. Transkranyal doğru akım deniyor buna. Ama tabii doğru akım, doğru miktarda akım aynı kelime değil, biliyorsunuz. Doğru akım, direct. Sizin beyninize verilen bu elektrik beynin içerisindeki nöronların hızını ve gücünü arttırıyor. Bu laboratuvar ortamlarında insan beynini gerçekten boost etti, yani güçlendirdi. Ama bazı uyanıklar maalesef internette bunu satıyor da. Kendin yap şeklinde ekranda gördüğünüz gibi resimler de koyuyorlar. Yani kendi evinizde, kendi beyninize elektrik verin. Şimdi işe yarıyor mu? Yarıyor. Ama tekrar uyarıyorum. Birçok yan etkisi var. Özellikle yanlış yapılırsa. Yan etkileri neler? 1. Beyni gereğinden fazla uyarabiliyor. Yani çok daha uzun süre. İşin kötüsü,
10 dakika uyarılan beyin işe yarıyorken, yani güçleniyorken 20 dakika uyarılan beyin bazı fonksiyonları kaybedebiliyor ki IQ'da düşme geçici sürede tespit edilmiş. Yani adamın beyninde bir salaklaşma oluyor. Böyle bir durum var. İkincisi, bazen beynin çalışan fonksiyonlarını durdurabiliyor. Nasıl ki kalp masajı, kalbe elektrotla veya uyarı verme çalışan bir kalbe yapılmayacaksa, beyne de bilmeyen birisi yanlış bölgeye elektrik verirse muhteşem bir beyniniz olacağına bazı şeyler durabiliyor. Sonra buradan salya gider. Bir diğer şey ise, bu da maalesef yan etki olarak görülmüş. Yine yanlış yer uyarılırsa, deneydeki sonuç bu, maalesef söylemek zorundayım. Aşırı derece cinsel uyarılma ve kalıcı uyarılma çıkabiliyor. Yani böyle 15 Viagra'yı kemirmiş gibi, Allah göstermesin, rezil olmayın ondan sonra beyin gelişecek diye. Peki biz beynimizi geliştirmek için ne yapabiliriz? Bunları kenara bırakıyoruz. Yani beynin elektrikle uyarılması bir güç katıyor. Buradan şunu çıkarabiliriz. Beyninizde yeterince su olmazsa, yeterince su içmezseniz beyniniz zaten bir işe yaramayacak. 2. Uyanık kalabildiğiniz sürece öğrenebilirsiniz. Ama burada da ben daha az uyuma üzerine bir video çekmiştim. Aşağıda görürsünüz. Burada da şöyle bir şey var. Zorlamayın. Ölesiye uyanık kalmaya çalışmayın. Biz beynimizi nasıl geliştiririz? Duyularınızla. Beyin öyle zeki ama bir yandan da o kadar aptaldır ki olabildiğince az kaynak kullanır. Yani otomatik pilotu sever. Biz otomatik pilottan beyni nasıl çıkartırız? Her zaman yaptığınız şeylerin tersini yapın. Beyin şunu ilginç bulur. Her zaman sağ elle yazıyor ama şu an sol elle yazmaya çalışıyor. Bana ihtiyacı var o zaman. Devreye gireyim. Ve beyin burada ağırlık kaldırmaya başlar. O dumbbell'lar çalışır, o halterler çalışır ve beyin gelişmeye başlar. Sol elle yazmaya çalışın. Ama bir gün değil, her gün 10 dakika, 15 gün boyunca denerseniz gerçekten de beyninizi zorlamaya başlayacaksınız. Ve bir tık açılmaya başlayacak. 1, 2. Çok klasik bir örnek yine. Evinizde özellikle geceleyin ışıkları kapatın. Odanın son şöyle bir resmini çekin bakarak gözlerinizle ve yürümeye çalışın. Eğer gözün getirdiği tembellikten kurtulursa beyin, işte o zaman zorlanmaya başlıyor. Onlar sık bilinen örnekler. Peki bilinmeyen bazı örneklere geçelim. Her şeyden önce kendi beyninizi geliştirmek için yaratıcılığı, yani beyninizin üretkenliğini değiştirmeniz lazım. Creativity, yaratıcılığı şimdi neyse. Nedir bu? Belçika'da bir teknik geliştiriyor. Çiftler yapıyor bunu özellikle. Çiftler hiç tanımadığı insanları takip etmeye başlıyorlar. Diyeceksiniz ki biz manyak mıyız? Niye insanları takip edelim? Çünkü başkalarının size rastgele geliştirdiği senaryolardan, mesela sağa dönüyor bir mağazaya giriyor, oradan bir hikaye uyduruyorsun. Beyin onun hayatında bulunmayı, yakalanmamayı, adrenalini daha çok seviyor. Ve gelişmeye başlıyor. Çünkü rastgele bir şey yapıyor takip ettiğiniz insan. Ve yakalandığınız zaman takibi bırakıyorsunuz. Bir de hani evine kadar da gitmeyin. O kadar da delirmeyin. Ama bunun heyecanla birlikte zekayı aştığı görülüyor. Zaten adrenalin maalesef çeşitli durumlarda üretkenliği, doğurganlığı bile arttırır. Bazı tecavüz vakalarının daha fazla hamilelikle sonuçlanmasının sebebi budur maalesef. Ama beyninize ne kadar adrenalin gönderirseniz o kadar daha tatlı, daha keyifli öğrenebilirsiniz. Tehlike anında daha çabuk öğrenirsiniz, unutmayın. O yüzden sınava 5 dakika kala Yusuf isimli arkadaşımız daha başarılı bir öğrenci oluyor. Bir başka egzersiz. Demir paraları alın ama böyle 10 kuruş, 25 kuruş, 50 kuruş vesaire 1 lira hepsi var içerisinde. Bunları bir torbanın içerisine karıştırın. Ve bakmadan, bakın gözünüzü yine kullanmıyorsunuz. Daldırın, elinizle saymaya başlayın. Her saydığınız parayı poşetin içerisinde bir kenara koyun. Bu büyük bir poşet olsun. Alın kenara koyun. Bakın bakalım rakam doğru mu? Bir başka şey. Kitapçıya gidin. Hiç alakanız olmayan bir dergi alın. Ama yani abartmayın. Yani mesela tarihle ilgilenmiyorsunuz, tarihi al. Yoksa örgü nakış dikiş değil veya bebeğim ve ben almayın yani hiç alakanız yoksa. Ama tarihle ilgilenmiyorsan, sporla ilgilenmiyorsan, bilgisayar oyunlarıyla ilgilenmiyorsan bir dergi al. Ve günde 10 dakika saçma sapan alakan olmayan bir dergi oku. Saçma sapanı kim belirliyor? Sen. Diyorsun ya buna niye para veriyorlar? Oku bakalım. Beyin bakış açısını değiştirmeyi sever. Oyunlar. Şimdi bakın 3 tip oyun önereceğim. Birincisi şu an ekranda gördüğünüz gibi nesne bulmaca oyunları. Bu nesne bulmacalar ki şu an bir resim görüyorsunuz. Burada da çeşitleri altta gördüğünüz şekilleri bulmanız gerekiyor. Bu nesne bulmacalar kesinlikle beyninizi zorlar. Beyin rahat, kendi kendine sakin sakin duracağı o güzel ortamdan kalkar bir zahmet ve bir şeyler aramaya başlar. Gözü de kullanıyor ve bir şeyler arıyor. 2. 2248 diye bir oyun var. Ben de keyifli oynuyorum.
Bunu oynayın. Ekranda şu an gördüğünüz oyun farkındaysanız sayılardan yeni sayılar türetmeye çalışıyor. Ve 3 bir kelime bir işlem uygulaması. Şu an ekranda görüyorsunuz bir tek bu değil birçok türevi var. Ama rastgele verilen sayılardan bir sayı bulmaya, harflerden bir şeyler türetmeye inanılmaz keyifle katılacaksınız. Ve beyniniz özellikle sayılar kısmında şu an ekranda gördüğünüz gibi çok zorlanacak. Ekranda gördüğünüz sayıyı, şuradaki sayıyı şu bantta gördüğünüz sayılardan türetmeye çalışın. Çarpma bölme yaparak bu sayıyı bulmaya çalışın. Bu beyin için inanılmaz besleyicidir. Bakın sudoku mudoku demeyeceğim. Bu saatten sonra artık sudoku tabii ki deneyin ama haftalarca böyle kahvede oturan dedelerimiz, dayılarımız gibi sürekli sudoku çözmek bir işe yaramıyor. Evet sudoku güzel bir şey ama sadece sudoku çözerek atom mühendisi olmayacaksın. Ki örgü öğren, sudoku çözen dedelerimiz, abilerimiz, ablalarımız, kardeşlerimiz Alzheimer'e daha az yakalanıyor. Bunu bilin. Örgü örmek bile etki ediyor. Ve son uyarım, son tavsiyem, en önemlisi beyni patlatacak şey satranç. Satranç mutlaka öğrenin. Bizim kanalımıza da gelecek ama internette zaten satranç eğitim videoları var YouTube'da. Ve neden öğrenin? Birincisi hayata bakış açınız değişir. Problemleri çözmek için beyin çalışmaya başlar ama özellikle satranç biliyorsanız şu an ekranda gördüğünüz gibi satranç problemleri çözmekten keyif alacaksınız. Mesela ekranda şu an gördüğünüz problem 1963'te Ukrayna Lev Olmutski tarafından türetilmiş ve burada beyazın kazandığı bir problem var. Beyaz nasıl kazanır? Mesela bu tip şeyler çözerseniz daha da keyif alırsınız mutlaka ki hayattan ve beyniniz gelişir. Ve Mozart etkisi. Şimdi Mozart etkisi muazzam bir şey. Osmanlı'da Edirne'yi ziyaretimde görmüştüm. Akıl hastalığı olan insanlara müzik dinletiliyor. Ney? Tabii ki aslında suyla da tedavi edildiği söyleniyor ama hem su akıyor hem de ney dinletisi eşliğinde tedavi oluyor ve zekayı sakinleştirdiği görülüyor. Ama bir taraftan da deniliyor ki Mozart etkisi denilen bir şey var. Mozart'ın bestelerini dinlettiğiniz zaman bebeklere dahi zekayı geliştirdiği söyleniyor. Aslında ispatlanmış şeyler var. Mozart dinleterek, Mozart'ın bir senfonisini dinleterek çiçeklerin daha kaliteli, daha güzel olması sağlanabiliyor. İneklerin daha fazla süt vermesi, tavukların yumurtlaması bunlar değişebiliyor. Doğru. Deneyle ispatlanmış. Hatta Afrika'da yeni keşfedilen bir kabileye Beethoven dinletilmiş, sinirlendikleri görülmüş. Mozart dinletildiğinde sakinleştikleri görülmüş. Sorumuz şu. Mozart insanların zekasını arttırıyor mu? Cevap evet ve hayır. Neden evet? Çünkü kısa sürede arttırıyor. Yani Mozart dinletilen insanların 15 dakika içerisinde zeka katsayılarının ama uzay, zaman, farkındalık, motor zekalarının %8 oranında arttığı görülmüş. %8 ile 10. Ama 15 dakika. Yani sürekli klasik müzik dinlerseniz yavaş yavaş bir kasınız güçlenecek. Ama ben Mozart dinliyorum artık hayata bakış açım değişti uçuyorum diye bir şey yok. Bu bir yandan sakinleştiriyor, meditasyon gibi düşünün. Bir yandan daha sağlıklı düşünmeyi sağlıyor. Ama pop müzikle bunun alakası yok. Hocam ben ders çalışırken OY dinliyorum. Kusura bakma pop müzik dinleyerek zekanı hiçbir şekilde destekleyemezsin. Ders çalışırken klasik müzik dinlersen ve bazı filmlerin soundtrackleri biraz daha sakin olanlar evet öğrenmeni basitleştirir. Bir tavsiyem daha var. Bunu sevmeyeceksiniz. Yabancı dil öğrenin. 1000 kez söyledim. Kanalda zaten videoda geliyor. Rusça, Almanca, İngilizce var. Yabancı dilin insanın aşk duygularını, aşka bakış açısını ve yeni birini bulma ihtimali arttırdığı gözlemlendi. Geçen yıl Aralık ayında bir araştırma yayınlandı. Bu araştırmaya göre yeni bir dil öğrenmek insanın kendisini yeni bir insan sanmasını, hissetmesini sağlıyor. Bu da ben şu köhnemiş, çürümüş ilişkimden ayrılayım, gidip yeni birini bulayım ve yeni birine layığım demeyi sağlıyor. Hayatınıza sizi upgrade eden, özür dilerim bu İngilizce kelime için ama tam karşılığı upgrade, yani sizi bir üst sınıfa yükselten şey çok azdır. Bunlardan birisi dil öğrenmektir. Bir diğeri sanat eserlerini anlamaktır. Eğer zekanızı geliştirmek istiyorsanız birazcık sanata da önem verin ama onu biz bu kanalda hallederiz. Satranç öğrenin, İngilizcenizi geliştirin, çok keyifli yapacaksınız. Gösterdiğimiz oyunları oynayın ve mümkünse uygulamaları yapın. Ama tavsiyem lütfen bahsettiğimiz ilaçlardan ve teknolojilerden bir tık uzak durun. Ve iPad'den de uzak durun mümkünse. Peki bir tane de video bitmeden önce zeka sorusu, zeka testi ben yapayım. Kabul buyurursanız.
Birazdan ekranın altında bir sayı serisi göreceksiniz. Yani 8 tane sayı göreceksiniz ya da 7 tane. Bu sayılardan hepsini sadece bir kere kullanarak, hesap makinesi kullanmadan, kağıt kalem kullanabilirsiniz. Burada gözükecek sayıyı bulmanız gerekiyor. Size sorum şu. Yorumunuzu yazdıktan sonra parantez içine şunu yazın. 40 saniye, 50 saniye, 2 dakika. Sadece süresini yazın. Ben de keyifle en azından bakayım diyeyim ki herkes şu kadar sürede çözüyor. Bir bilelim. Şimdi videoyu burada durdurabilirsiniz çünkü sayılar ekrana gelecek. Hazırsanız işte bu gördüğünüz sayılardan, şu sayılardan buradaki sayıyı sadece birer kere kullanarak toplama, çarpma, bölmeyle bulun. Bakalım ne kadar sürede bulacaksınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.